Empezamos esto. Tú eres de la... No, yo no soy de... Sí. No, pues yo les voy a nombrar, güey. Hijo de tal. Pon por allá y ayúdanos, güey. Por eso, Primer paso. o me quedo aquí parado. Ya, porque Lalo ya está bien caliente. Yo quiero cenar. Yo dije que le damos nosotros 25 pesos. Yo les estoy diciendo, pero... Ah, cállate. Cállese, esto por video. No mames, cabrón. ¿Qué tiene? Nada más somos 3, güey. Ahí está, esa. A ver, jálale más para allá. Jala. No, pero acá está la caca, güey. Sí, déjala, ahí déjala. No te la... Entonces, ¿sí aquí? ¿Sí ahí? Sí. Qué rico. Puta madre, pues ya me vayan metiéndose, güey. Ya sí, güey, Ya sí, por... ¿Este es nuestro colchón? ¿Qué hacemos? El video en cámara rápida para que no se todo el procedimiento. O cuando ya esté armado. Para ayudarles porque son muy chillonas. A ver, ahí dale, ¿cómo está su mano? Es que... ¡Ah, mi uña! bien negra el otro día. Entradita, ¿no? Es como cuando yo armo un carro. O lo desarmo. Lo desarmo. Y cuando lo armo me sobran tornillos. Es porque Es que eso significa que sí lo armaste bien. sí, lo armé bien. Porque cuando pones todas las piezas es porque no. Ah, ¿va a ser un pozo de Obvio. agua? ¿Eso por qué? Ruedan todas las madecitas donde puedas. Ajá, nada más se les estiras lo más que puedas. Ahí se les hace un nudito. Si quieres. Si no, con estas cosas que llevan acá. Ya vete del otro lado, güey, que es aquí. Es que no entendí nada de lo que hizo, güey. Bueno, Ahora. Como la de Harry Potter. Yo digo que quedó bien. Está muy grande. Yo chambeé mucho. A ver. A ver, yo quiero ver eso. Ah, su. No. Entonces, este abajo. Hasta abajo. Ya nos trajeron de comer. Ya nos trajeron de comer unas hamburguesitas muy buenas. Oye, güey, ¿cuántas hamburguesas pediste? 3. ¡Ay, hay un perro, güey! A ver, ¿dónde está? Ah, no manches. Es un agua. no, me voy a meter. Perrito. Espera, espera, espera. Iba a decir al pinche Saúl que pero si yo me burlo, güey, ese güey sí ¿Vas a hacer bogata? Sí, ¿no? Sí, güey. Es que tú ya te amargaste, güey. Ya, güey. No mames. ¿A poco se está grabando? Sí, güey. Seu. Pumas. Güey, desde acá se ve como el corte de Minions. De pollo. Sí, güey.
que me lo cortaron mal. ¿Sí? ¿Pagaste por eso? Obvio. Ya. Ya, Lalo, vente a comer, Lalo. ¿Qué prefieres? Precios, Usted dígalos. usted díganos. ¿Por qué nomás yo? A ver, Porque usted no hace nada. no gordo. A ver, este precio de las hamburguesitas, ¿cuánto? 70 pesos, 70 pesos, muy buen servicio. Con papitas y todo. rajas, Ah, rajas también. mostaza y ketchup. Y ya esto lo trajimos nosotros. ¿Sí está Ujú. conectado el micrófono? Ujú. Apúrale, háblale a la gorda. ¡Órale! ¿Quién sabe qué está haciendo? Bueno, vamos a comer y regresando vamos a hacer la fogatita. ¿Pero si me va a ayudar o no? Sí, claro que sí, güey. Ok. Ahorita nos vamos a dormir bien abrazados. Ya, yo no tengo problema. Ya dormí. Ah, sí, sí, todavía cuando estoy bien. Nada más lo Pero- solté tantito. Espérate. Ah, hijo de tu puta madre. Es hora de hacer la fogata. No mancha, a ver cómo vamos a hacer la fogata. No, pues si le sabe. Mira, güey, prende el cartón, lo ponemos acá y le vamos pegando estos que ya están. No, güey, primero ármala y el cartón lo metes por abajo, güey. Le ¡Una sale- araña! Le sale una capulina, ¿no? Bueno, esto ya está grabando, ¿verdad? Ya. Entonces, para que yo deje. Acá. A ver, ¿tres o encender? ¡Ay, hijo de su puta madre, güey! ¿Qué tenía? ¿Cómo se llama? ¿Qué? Pasto seco. Ah, pues también. Mira que hay un... Mire. Espérese. Mire, mire. A ver, Mire. póngala la. ¡Ah, su! Ya se le acabó el gas, güey. ¿Lo va? ¿Por qué no lo dejas en el piso ya? Porque hay que soplarle, güey. Sóplale. No, Mira, agarra esto. Ya apagué la luz, ¿no? no, mejor del mío. No manches, el mío tiene menos pila. Ni modo. Ah, me cae caliente, ¿no? El lichi cartón. Ya, suéltale. Dale. Eso, mi pa. Velo bajando, güey, velo bajando. Eso. Ya me caí. Tú vele ayudando con el otro, güey. ¿Con cuál otro? Dale. ¿Dónde está el otro pinche cartón? Espérate. Déjame paso para allá entonces. ¡Ah, la apagó! Pero déjalo. Ah, me estoy mirando. Ya. Ahora sí, sóplale. Agarre. No manches, el teléfono. No mames, le avanzaron un montón. Lalo ya se está ahogando. Échale algo, güey. A ver si jala. Yo creo que esa sí prende, güey. Esa que traes tú. Ojalá. Ah, ¿ya la hizo prender? ¿A poco sí? ¡Oh! Eso. No mames, esa no. Pónsela por aquí abajo. Tenemos esta. Pero no cabe. Ah, sí.
Solito mi Boy Scout. Ah, ¡Ah! Traigo una astilla. Mira. Traigo una astilla. A ver. A la verga. Quítala, idiota. A ver, ¿le aprieto? No, quítala. Y aquí traigo otra. Mira. Pues que agarró. Eso, mi Boy Scout. Mira, güey. ¿Cuál? Ya se rompió. Esta, güey. Pero es como. Dale. Dame tu teléfono y jálale, machín. Pero ¿cómo me voy a llevar todas, güey? Ah, no. Ay, güey. Vámonos. Aquí está. Tan. Muéveme, Santa. Mire. ¡Qué ricote! Buena esa. ¡Qué ricochet! Ya traemos más. Más, cabrón. ¿Más? Sí, güey, Entonces, para ponerlas abajo. de este lado. Entonces acompáñame por la ramota de. Ah, ya. Su Esto es mi mucho. chavito. Yo tengo una bola. Se la va a aventar a mi chavito. Está incendiando la casa. Ya pegó, ¿no? A ver, Ya dice que pegara. Ya mero. Ya mero. yo traje otra. Póngala de este lado. Cállese. No que iba a ir por más, cabrón. Es que está muy grande, güey. Voy a ir rompiendo, güey. Has de hacer algo. Ya agarró. No, todavía no. Yo digo que ya. Bueno, ahora vamos a grabar. Vamos a cocer unos chorizos argentinos. A ver cuál es la técnica de meter los chorizos. A ver. Ah, no, ya lo deshizo. ¿A poco sí? No. Se cayó. ¿Cómo sirve esta mamada? Dile a ese güey que le saque filo a tu palo. ¿Escucharon esto? No voy a meter este. Es apenas la cosa no también. Ahora sí vamos a cocer este chorizo. Ah. No mames. Chorizos que comí. ¿De los mejores chorizos que ha comido? ¿Qué prefieres? ¿Sí está rica? Es una casa, güey. ¿Cómo estaba, güey? Sí, güey. Ruidos muy extraños. Hace rato como una pinche vaca en celo. Hola, perri. ¿Qué, güey? Casi me partí. Lalo ya está tomando, a ver. No, es Sí, un es verdad. alcohólico. ¿Escuchó eso? ¿Hay algo atrás de la casa? Tendríamos que ir a ver eso. Agarra. Corre tú, güey. Acompáñame. Yo no quiero ir solo. Uy, cabrón, me espantaste, pendejo. No, güey. Por esta mi mierda, güey. Tengan cuidado. ¿Ya está bien qué? ¿Ya está bien, qué? No, güey, yo esperando que saliera algo detrás y Pendejos, nos se te empieza. asustaron, Ay. Es que desde hace rato se escuchan ruidos, ¿verdad, compadre? Ey. Sí se escucha, güey. La verga, güey. Qué pedo, güey. En el video de Lalo se escucha cómo Ahorita te la paso. se están apareando dos vacas. No vamos a grabar eso. Ahorita. Puedes agarrar bien ese pinche. Ya no se escucha. No mames. Ufas. Ah, se come así. A ver, para que no me haga daño. Ah, está bien quemado. A ver.
Está bueno, ¿eh? Mames, güey, sí me espanté, güey. Era un buffer de la fiesta de aquel lado. Ya, préstamela. Y agarré mi chorizo otra vez. No mayor. Al día siguiente. Ay, Damaripa. Día siguiente. A Beto le duele el pecho. A Julio le duele Y la espalda. y la espalda. Y a mí me dejaron sin sábana. No, es un ¿cómo se llama? Un avestruz y un pavo real blanco. Fuimos con el Lalo a buscar un bañito. Y nos encontramos con esto. Lalo le hizo como que una seña de apareamiento. Ahorita que se lo enseñe. ¿Ya te apareaste? Ya. Esa madre. ¿Está bien chido? Mira, venga, venga. Bueno, ve, ve. Casi. Casi un zoológico aquí. Mira, ese es el pavo real. Ajá, el pavo real. Pero vea eso. Eso de allá. ¡A la verga! ¿Vio? Mira ese. Es como el de. No manches, vea este. Está muy cabrón, güey. Solo. Allá había cobijas. No mames. Mira, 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 mira. ¿Se ve en la cámara? Sí, sí, se ve. Sí tiene bien conectado. A ver, métele el dedo. ¿Ya vio? No manches, está bien grande, ¿no? Sí, güey. Y está mejor cuidado que el del zoológico. Entonces yo creo que en la noche era el que se escuchaba que estaba haciendo como vaca, güey. Yo creo. Este señor Canelo nos estuvo acompañando toda la noche. ¿Qué, güey? ¿Sí lo sorprendió? Ah, vi. Pero ¿qué es esta mierda, güey? Es un ritual. Se iba a convertir en Nahual ya, güey. Ven, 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 ven. Oh, qué bonito. No, nada más es para la luz. Disculpe, ¿es de usted? Ajá. ¿Quién va a querer más? Yo no tiene ni. ¿Qué son? ¿Arrachera? Chilaquiles con. Chilaquiles con arrachera y quesito. ¡No! ¡Yo sin crema! ¡No! Dile en chinga, corre, corre, corre. Agarra. Corre, muévalas. Lalo va a pedir sus chilaquiles sin crema porque es intolerante a la lactosa. ¡No mames! Ya los preparó con Ya crema. le eché crema. Creo que sí traen crema, güey. Pero los de Lala sí. Mira, ¿quién es? Gracias. Ahora les traigo eso. Va, Gracias. ¿Qué pasó, mi güey? Te puse un montón, güey. Ah, está bien, está rifando. Rifadísimo. Me da mucho del chamorro. Ah, subió esa bebedera. ¿Vio cómo le hizo?
su mecha. ¿En qué nos vamos a ir, su mecha? ¿Como a la 1? No mames, no creo, güey. El cero novias tóxicas. El ano. Uy. Buenas tardes. Oiga, ¿ya me paso mi gorra? No. Gracias. El cero no había estado. Ya me dio frío, güey. ¿Cuál? Sí, güey. Sí, güey. Está más a la vista, güey. Mira el perrito de allá. ¿Estás grabando? En esta no se vayan a recargar ni nada, güey, porque trae el celular del lado y el celular. No, güey. ¿Y tu celular? Lo dejé allá, creo. Pues creo que sí. Ah, su. No veo nada. A ver, yo tengo que grabar cuando se meta. Pues debe estar bien fría, ¿no? Tócala. ¿Con chanclas o sin chanclas? Oh. La virga. Está bien fría, güey. Oh, la virga. Vas, güey, vas, güey. Ya, güey. Oh, ¿Por qué te metes con chanclas, padrino? Sí, sin chonclas. oh, la virga está bien fría, güey. ¿Está bien frío? Ay, güey, pero yo voy a dejar esto, güey. Quítese. ¿A poco sí? Ya, métete. No, güey, qué perro. El otro, el Beto. Vas. Va, ya, de una. ¿Para qué no sientas frío? Ah, güey, ustedes ni se van a meter. Que sí, ese ya viene enojado. Ese güey no se va a meter. Sí, güey. Ya, métete, Lalo. Si quieres no te grabo, pero métete. No me grabes, no me grabes. No lo grabo. Mira, ahí está la de Bob Esponja mejor. Y sí, Órale, ¿ya se va a meter o qué? ya es calistenia. Espérate, güey. No vas a hacer pendejada. Para que aprendan a nadar. ¿Qué quieres que haga? ¿Quieres que haga? Ah, lo fue por el baloncito. Ya métete. Si no te vas a ahogar. Eso. ¿Sí le digo un fregadero, no? ¡Aguas! A ver, una prima. ¡Vete, gorda! ¿Cuándo vas a meter? Te siente que casi va como el que te inicia. Ahí le va mi Michael. No, mejor aquí no. No se siente tanto. Así, va, aviéntale hacia allá y a ver si te alcanzo. Como si fuera portero. ¡Asu! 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 Su fecha. Ya, ¿quién sigue? ¡Dame, cabrón! ¡Aviéntate! 2 horas después. Hola amigos, nosotros somos Telag. Esta vez estamos acá con el buen Axel, que pues nos va a contar un poco acerca del balneario Follies. Pues les voy a contar que tenemos distintas zonas recreativas, tenemos la alberca, está el área de pesca, también contamos con área infantil y áreas verdes. Estamos en un horario de 10 a 7 pm, pueden venir en familia y con gusto pueden hacer varias cosas, por ejemplo, pueden venir a comer o pueden venir a asar quizás sus alimentos en estas zonas.
mis amigos les van a mostrar. Estarán apareciendo algunos cortos. Sí, también creo que indispensable. ¿Cuál es la ubicación donde se encuentran aquí? Claro, estamos ubicados en Amajac de Guerrero, Tlaxcala, a un costado del centro. Para más información estamos en Google Maps como Centro Recreativo Polis. Sí, la verdad que nosotros pasamos una noche acá y pues fue muy agradable. A lo mejor sí los sonidos de las aves sí nos sacaron un susto, pero pues no, es algo normal de acá, ¿no? Sí, Del sí. ambiente, ¿no? Y pues sí, todo estuvo la verdad muy bueno. Nos dejaron hacer fogata que sí nos costó, ya verán Sí. en el video que sí nos costó. Y igual la comida súper recomendable, la hamburguesa de verdad que Muchas nos gracias. quedó muchas bueno. gracias. Y el desayuno de la mañana igual estuvo muy bueno. Entonces creo que es un muy buen lugar para pasar un rato en familia, ¿no? Sí, claro. Así también recomendamos nuestra parte de restaurante, contamos con hotelería y también con zona de acampar. Si vienen con familia, pues va a ser un gusto servirles un buen platillo. Si vienen con familia, pues está creo que mucho mejor porque como que es más agradable. Y pues ya ustedes bueno, lo verán en el video, qué tal está. Muy recomendable si es que quieren venir. Claro, claro. Entonces pues ahí les dejamos el video y nosotros nos despedimos y nos vemos en el siguiente video.